Om Swastiastu. Basa Bali Wiki Podcast. Om Swastiastu, semeton Basa Bali Wiki, mogi setata kenak rahayu. Episode kaping sia podcast Basa Bali Wiki puniki wantah episode khusus. Niki wenten prakantin titiang saking Desa Sembiran, Ida Dane sinamian nggih. Semeton Basa Bali Wiki minab uning Desa Sembiran. Desa puniki magenah ring Kecamatan Tejakula, Kabupaten Buleleng. Yening Ida Dane jagi lunga ring desa punika, Ida Dane musti munggah ring bukit nika nggih. Dados saking Denpasar rauh ring Kintamani, sampun kenten tedun ring Pradesa Gentuh kawastanin, nah, nika wenten margi ring Desa Sembiran. Nggih. Semeton Basa Bali Wiki, Sembiran inggih punika silih sinunggil desa Bali Aga sane madue tradisi lan kosa basa sane sada malianan saking kosa basa Bali sane lumrah kapirengang. Nah, ring podcast puniki, prakantin titiang wastanipun Gede, nggih, pacang nyatua kidik sapunapi pikobetipun salami pandemi COVID-19 puniki. Ipun ngranto ring Denpasar, makarya ring sektor pariwisata. Nah, dumun genahipun makarya setata rame. Sakewanten sasampun COVID puniki rauh ring Bali, tamiune kidik pisan. Dan mesti mangkin ipun dirumahkan kenten. Nah, ring podcast puniki titiang jagi mataken nganggen basa Bali kepara. Nggih. Nah, duaning niki sawitran titiang saking Den Bukit niki. Nggih. Prakantin titiang niki nyawis nganggen basa Bali dialek Sembiran kenten. Nah, niki unik pisan semeton. Yening pirengang alon-alon niki, napi baosipun pastika prasida katarka. Durus-durus. Om Swastiastu Gede, suksma suba teka tur nyidang milu nutur dini di podcast Basa Bali Wiki. Om Swastiastu, semeton Basa Bali Wiki sareng sami. Om Swastiastu, Gus Arya. Oh, nyidang masih basa alis-alis, oh. Nah, kene, Gede kan uli Sembiran ya jani. Nah, coba jani critayang indik dewekne Gede nganggon basa Bali dialek Sembiran. Nah, pang tawang ajak semeton Basa Bali Wikine. Nah, nama nokene Gede Juli Sastrawan, noke lekad di Sembiran. Hobi nokene ya main sepak bola. Oke, jani bang gae di hotel di Kuta. Orang tua nokene petani. Nah, adanane meme nokene adanane Ni Nengah Dening. Begitu, nanang nokene adanane Wayan Sukra. Nah, mirib nu liu bo anake suba nawang sembe. Nanging tegarang jani Gede ngraos bedik indik desane ditu nganggon raos Sembirane. Coba. Oke, ngoyong di Sembiran, liu anake ngorahang Sembiran to Désa Bali Aga kanya olih piran tua-tuané ngorahang, ngorahang Désa Bali Aga, adat-adat okéné ja adat-adat nak lénan, tamiu-tamiuné lén, adat okéné Sembiran ngelah adat dihinya harus jalanang, gitu. Nah, jani dija Gedé magaé? Jani sih oké, ba gaé cakannya gaé awag-awagan di Kuta, di hotél. Jani situasi kakéné kena Covid, ada Covid. Jani ba ngarang gaé ba, ba ngoyong jumah jani, jumah tengguh, ba gaji ngaremahan. Oh. Selama ké jumah, ngaremahan gaji, kenya ngarang gaé kénto. Kehidupan anak-anaké di kampung, di désa, di Sembiran jani ba jangan pada mulih, ané di rantauan ba mulih bahna, ba langsung gaé, ba suud gaé, ba dadi petani jani ba, ba pada nanem-nanem anu, ngadep-ngadep barang, ngadep-ngadep makanan gitu. Oh. Ba ngaradang gaé di luar, né gaé di kapal pesiar ba mulih bahna, né gaé di Denpasar ba mulih bahna. Jani onyangan anaké jumah bertani bahna. Di keluarga nokéné, ané gaé to cuma nanang doang, ajak mémé di, ya, ba, ngarep kena dampak ya, tetep gaé yang ngangon sampi dua. Ya, nah, jani yén setondén pandemi né, begitu sesuban pandemi né teka gitu, éngkén kehidupan masyarakat ya di Désa Sembiran? Sekondén pandemi, anak-anaké di Sembiran to ada né merantau ke luar negeri, di kapal pesiar, ada né merantau di luar désa, kayak gaé di Denpasar, di Badung. Jani ba, jangan kena pandemi kakéné, virus Covid-19 né, ba, jangan ba dirumahkan. Bajang-bajangé né di rantauan ba jangan mulih. Ba jumah ya ba ngoyong, ada né gaé, ada né ngoyong doang jumah ya kumpul jaka keluargané gitu. Ané ba, ané ngarang lah pipis ya konyang gaé. Gaé nyekap-nyekap apa jemaka, ada né ngalap cengkéh, ada né numbeg, ada né ngalih padang bang sampi. Ada né ngerit. Ai ba, kakéné doang ba jebak gaéné daripada ngarang idang dahar, kakéné situasinya apa aja. Éwah pokoknya. Ngarang idang apa kakéné situasi ini, mudah-mudahan Covid ini enggal anu, enggal suud pang normal. Mudah-mudahan. Pang kembali ané-ané anaké né dirumahkan pang gaé, pang né di kapal, pang gaé di kapal pesiar, né di luar-luar kota kéné, pengunyangan ya buin luas kén kenehé. Oké, men di Sembiran jani ada carik atau tegalan sing? Yén ada misalnya tetanduran apa kan ada ditu. Sebenarnya yén ulih di Sembiran ngarada sawah, ngarada ladang, cuman ada kebun-kebun doang di Sembiran. Biasanya ada kebun coklat, ada kebun cengkéh. Ento ditu liu anaké ané ngelah ané Sembiran atas, cengkéh gelahanga, coklat gelahanga, ané di Sembiran-Sembiran bawah, paling cuman ngelah ya buah-buahan kayak poh, sumaga, ada apa namanya itu, punyan nyuh ya gelahanga liu gitu. Men jani, apa masalahné petani ditu, nyén nawang ada pikobet apa ngenénin indik kéné né, apa adané, pertanian ditu? Kendalanané anaké ané ngelah, contohané anaké ané ngelah coklat, anaké ané ngelah cengkéh, asal mula-mulain jani musim kuit kakéné, anaké yéh kendalanané, karena di Sembiran piran kéweh ngalih yéh asal ba musim kuit, musim panas, kéweh ba ngalih yéh ba, kering ba, untuk nanam-nanam anu, tanem-taneman kayak cengkeh, kopi, coklat. Oh. Ento kéweh ba idup. Lakonnya asal nanem-nanem cara pujer-pujer kénto, aluh ya idup. Ento biasané ané anaké né pula-pulanya asal musim-musim anu, asal musim hujan, mara ya ada najuk-najuk. Cara mula jagung, mula kara, génnya untuk asal musim kéto, untuk penyimpanan untuk masa depan. Oh. Oké, Bali aga sih gitu. Ada sing upacara atau tradisi ané unik ditu, ané sing ada di daerah lénan? Beligus, Sembiran, karena Sembiran to melénan ajak désané ané lénan, karena Sembiran to Bali aga, ngelah ya upacara khusus memang ané unik, né ané tawang oké ada hanya di Sembiran. Oh. Contohné ada upacara Nam Langin adané, Nam Langin to. Nam Langin. Setiap ada upacara, ada dadong-dadong yang batua-tuan to, di paruh bayan to, keliling baya, ngelilingin désané, ada begamelan khusus, ada penabuhé ngamelang, ya keliling macara ngigel, asal basuh ento, upacara ento, para mangku-mangkuné, misi baso kasi, misi bahas liu, misi pipis récéh-récéhan, ento ba tabur-taburanga. Oh. Anaké nih-nih, anaké bajang-bajang nak tuan-tuan to, nyareg ento ba. Apa mahan ya pipis ratusan, di séketan rupiah tapi. Oh, oké, itu. Gitu. Ada masih istilahnya to upacara apa jalan itu? Upacara Nyepi adat masih ada. Oh, Nyepi adat. Sembiran. Hanya untuk masyarakat Sembiran doang. Oh, ya, gitu. Patuh acara Nyepi pemerintah. Oh. Lakonnya ada Nyepi adat ento Désa Sembiran doang Nyepi, patuh bang ada dadi luas, ada dadi anu, nyalang api, dadi anu, nyuhun, istilahnya itu nyuhun. Patuh ba ada sebelum to, pokoknya ngarah sebelum Nyepi to ngarah ada yang ogoh-ogoh. Ngarah ada ogoh-ogoh, ngarah ogoh-ogoh, cuman ada pecaruan doang. Oké, itu. Sekondén, sehari sekondén Nyepi ento. Oké, itu. Ada masih istilahnya buin besik. Ada masih anu, apa dan itu istilahnya itu upacara unik di Sembiran to gandrung adané. Oh, gandrung. To upacara yang menceritakan anak perang. Anak perang. Ya, acarané mulai peteng jam 7 ento misi ba beleganjur, misi ba iring-iringan, tegen-tegenan. Ada masih jogéd ninya ditu, misi nané jogéd ninya, ané dadi jogéd nak ninya. Harus ada ané ngibing, ané dadi jogéd ento harus sembarangan, harus giliran. Oh. Nyén ané jani kunya kena dadi jogéd, dia kena. Harus nyawat anak-anak lén, pang ada ané ngibing. Oké, tuh. Ento asal basuh acara puncakané, misi ba ditu acara nak perang, ngaduang tombak-tombakan, ngaduang tegen-tegenan. Ento orahanga anaké tua piran ngorahang ento cerita waktu perang, waktu perang. Oh ya, inget yang ada di prasasti Sembiran A1 adané. Itu pidan ada perang koné di Désa Julah gitu. Begitu anak-anak di Désa Julah tuh ngungsi ya ke kéné, ke Bukit Sembiran tuh, kéto ceritané. Ngerti, ngerti jadinya. Men jani di pandemi né, éngkén carané upacarané adatné kajalanang? Ya, selama né ada pandemi kakéné, jadi upacarané tetap ada yang kén prajuru désané, ya anaké di Sembiran ada yang, lakonnya ada manya batasan sesuai protokol pemerintah, ada harus, biasanya asal saba-saba di Pura Balai Agung, di Pura Désa ento kan jak ramé tuh semua, jak unyangan banjaré kumpul jani per banjar jani ada nih ngantri 10 orang, 10 orang masuk ke pura, suud sembahyang, pesu, buin masuk, kéto. Ada né aneh-aneh ngaba-ngaba gebogan to, suang mréréng malu, suang ngantri lah pokokné pang ara kena Covid, penambahan Covid. Oh. Ento biasanané aturané ané jani. Jani biasanané Sembiran to satu sasih to ayuta kena saba. Oh. Kena upacara ayuta. Oh. Kadang-kadang satu sasih to pang 12 ada upacara, tapi anuné tongosé purané anu lén-lén bahana gitu. Lén-lén, oh. Ada né di pura désa to kadang-kadang pang pembukaan, puncakané, penutup ada dilanjutkan ba né anu di tongos-tongos né pura-pura né lénan. Gitu. Makanya di Sembiran to paling liu ada nak saba, ada upacara-upacara désa, paling liu karena di Sembiran to kelilingi pura. Ada né sasih kapat, ada liu masih anu, anak-anak saba ento. Oh. Paling Sembiran to lén pokokné bisa pang sia ada satu sasih to. Anak upacara, anak saba, ada bisa pang 12, ada bisa pang 14 gitu. Baik, liu masih. Terus ada masih di Sembiran to, ada selain to menging ada nané. Hah? Menging to upacara puncak di sasih dasa muncuk setelah saba di Pura Dukuh. Oke. Selama satu bulan to anak-anak di Sembiran, masyarakat Sembiran, désa Sembiran, ngaradadi sembahyang, ngaradadi munyiang gong, ngaradadi munyiang loudspeaker selama satu bulan to. Oh. Karena apa? Orahanga kén anaké tua piran, leluhur-leluhuré, orahanga pada saat ento para déwané kanya mertapa, tidak boleh diganggu. Oh. Karena diganggu kanya ya bertapa. Nah, asal basuhud, anu, sasih dasa muncuk ento, sasih ke-12 ento, maraja ada pemberitahuan oleh penjuru désané, dadi beraktivitas normal, cara sembahyang, munyiang gong, munyiang loudspeaker, halo-halo ento, kan. Ngerti, ngerti, ngerti. Nah, jani, di pandemi né, sing ngidang nyoba dadi petani atau pedagang atau gaé-gaé né lénan gitu? Ya, situasi kakéné tunggu kan to, Covid ngarah suhud-suhud. Ba nyangan ba anaké anu mulih-mulih bahana ba dumah ba bertani ya. Oh. Ada yang lah pegian ba ngangon, ada yang lah sampi yang ngangon, ngalih padang, bang sampi ané pang gedé-gedé. Oh. Ba ada ané ngadep-ngadep makanan dumah. Bang ara ada gaé di kota, kakéné situasiné, ba situasi parah kakéné. Nyangan ba dirumahkan, bujang mulih bahana, bajang-bajang né di rantauan, né di kapal pesiar ba mulih, ané di pasar merantau ba mulih bahana, bang ara ngidayang ngomong apa, ba kakéné doang. Jadi inguh semuanya, inguh ja onyang. Ara ngidayang beli apa-apa, alih untuk makan doang kéweh. Oh. Berjuang dihi-dihian ba jani. Ngartin ngidang mang keluarga ba jani ba, hidup-hidup dihi-dihian. Nah, ini terakhir nih, penguntat nih. Apa pengaptin gedé utawi harapan untuk Bali manipuan nih? Ya, harapan untuk Bali, ya, mudah-mudahan, pang Bali énggal bebas Covid, pang masyarakat Sembiran, masyarakat Bali, apanga énggal bisa gaé kehidupan pang normal, pokoknya pang damai, sukses, sunyangan. Nah, oke, suksma gedé suba nyidang teka dini di Basa Bali Wiki. Mudah-mudahan ja, mugi-mugi, pradésa Sembirané selamet makejang sakéto. Salam jak nyama-nyamané makejang ditu. Mugi Bali setata rahayu sareng sami. Nah, jani, puputang jani untuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Santi, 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 Om.